Cześć, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni i zapraszam dzisiaj na wspaniały przysmak, który możecie podać z okazji walentynek, ale nie tylko, bo będą to gofry. Gofry tym razem w nieco mniej standardowym wydaniu, bo gofry czekoladowe mają piękny kolor. Trzeba je troszeczkę dłużej trzymać w gofrownicy niż te zwykłe gofry, bo troszeczkę dłużej się pieką. Takie gofry, one zaraz po przygotowaniu mają taki delikatny, chrupiący wierzch, a w środku są takie o konsystencji odrobinę przypominającej brownie czy murzynka, takie delikatnie wilgotne. Można też oczywiście zostawić je do odgrzania na drugi dzień, wtedy troszeczkę zmiękną, ale potem po włożeniu znowu do gofrownicy i po podpieczeniu będą ponownie chrupiące. Polecam Wam takie gofry z bitą śmietaną, polecam Wam takie gofry na przykład z dodatkiem banana. Można też oczywiście dodać do nich wszelkie dowolne owoce, które pasują Wam do smaku czekolady. Dajcie mi znać, z jakimi owocami Wam one smakowały najbardziej. Zapraszam też na pozytywnakuchnia.pl po parę innych przepisów na gofry, również te w wersji takiej zwykłej, klasycznej oraz na inne smakołyki. Przygotowanie czekoladowych gofrów zaczynam od rozpuszczenia w kąpieli wodnej czekolady i masła. Taką masę trzeba potem odstawić, żeby troszeczkę przestygła, żeby nie ścięły się w niej dodane żółtka. Następnie dodać cukier waniliowy albo zwykły cukier, oddzielony od białek żółtka, mąkę i maślankę oraz oczywiście kakao. Opcjonalnie można też dodać oprócz cukru waniliowego ekstrakt waniliowy, a mąka powinna być przesiana przez sitko. Zamiast maślanki można wykorzystać jogurt naturalny, można też użyć zwykłego mleka albo mleka sojowego czy migdałowego. Wszystkie składniki trzeba wymieszać łyżką, wszystkie oczywiście poza białkami, które razem ze szczyptą soli trzeba ubić na bardzo sztywną pianę. Najlepiej ubijają się białka o temperaturze pokojowej, czyli takie z jajek, które już wcześniej postały trochę poza lodówką. Teraz na sam koniec trzeba połączyć wszystkie składniki, czyli wymieszać bardzo delikatnie pianę z białek z masą czekoladową i dodać też proszek do pieczenia. Można też oczywiście było wcześniej dodać proszek, przesiewając go razem z mąką. W międzyczasie można rozgrzewać już gofrownicę, którą trzeba wysmarować delikatnie tłuszczem roślinnym, czyli na przykład oliwą z oliwek. Teraz zgodnie z instrukcją, która jest podana na opakowaniu albo dołączona do gofrownicy, trzeba wylać odpowiednią ilość masy, ustawić temperaturę i usmażyć gofry, pamiętając, że będą potrzebowały troszeczkę dłuższego czasu obróbki cieplnej niż zwykłe gofry klasyczne. Zaraz po wyjęciu z gofrownicy będą jeszcze odrobinę miękkie, potem skruszeją. Jak wystygną, można podać z owocami. Życzę smacznego!